Ũla waĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwatũla mũtĩ mũsumbĩ William Ruto kwa kũtw'ĩkĩthya ũteti wa Kenya wa mbesa. Aineena kavindanĩ kala ekomanĩte na amwe ma ateti kuma Westlands, kaũntĩnĩ ya Nairobi, ũmbano ũla watwaiwe mũsyĩnĩ kwake wa Munyoro kũya Nyeri, Gachagua nĩwaweta kana mũsumbĩ Ruto na silikalĩ yake matũngĩte vinya ũsakũaninĩ mũnini wa Ol Kalou, kĩndũ kĩla ũkũweta ta kwonga ene nthĩ masakũe mũteti wa kyama kya UDA mwaka mweũ ũselela. Gachagua aineena e mũsyĩ kwake wa Munyoro akomanĩte na amwe ma atongoi kuma kĩlĩonĩ mbunge kya Westlands kaũntĩnĩ Nairobi, nĩwawetaa kana ũteti ũla ũendee kĩlĩonĩ mbunge kya Ol Kalou nĩ wa mbesa, na ene nthĩ maendee na kũsesengwa na mĩlati, mũvango ũla ũkũweta ta ũtetonya kũmalulutĩkya ene nthĩ. Wacha kwanza tunyoroshe pale Ol Kalou. Pale. Pale amemwaga pesa. Hata hakuna change. Ukitaka chai ni 1000. Hali utashibia, uende. Pombe ukilipa, 1000. Ukitaka maandazi, 1000. Pale, pale, ameweka, amelete mpaka gari ya moshi. Jana amelete meli. Eh? Pale kila barabara nawekwa maramu. Pale pesa inapeanwa kila mtu 10,000. Sasa tunauliza Wakenya wengine, kwani hii Ruto anabeba nyinyi ufala namna gani? Wewe Bwana Havi. Akienda hapo Western anapatia Waluya 200. Akija Mlimani anapeana 1000. Kumekuwa by-election Emurua Dikirr kwa Kipsigis. Hakujenga barabara, hakupeleka gas, hakuweka stima, hakufanya chochote. Akija Kikuyuni, analeta mambo kubwa kubwa. Lazima Wakenya wengine waanze kujiuliza, kwani nyinyi, Ruto anabeba nyinyi ufala kwa nini? Gachagua yĩngĩ nĩwaweta kana President William Ruto ena mũvango wa kũtũmĩa nzĩa sya wangangania kũya kura sya ũnyuvani mũnini wa Ol Kalou, ndeto syake syĩkwatwa mbau nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kiharu, Ndindi Nyoro. Na hii pesa yote ni ile ameiba. Ya Kenyatta National Hospital amemwaga Ol Kalou. Ya SHA amemwaga Ol Kalou. Yeah, that is how low our politics have sunk. Lakini I want to assure you, mimi nimeongea na hiyo watu ya Ol Kalou. Na mimi hata bado enda huko, Methu, ile kijana yangu. Amenyorosha hii Kasongo. Nilimwambia Methu, hii soprano, ung'ang'ane na soprano, hapana kilo yangu. Hiyo ni mtu ya kung'ang'ana na Methu. Mimi hata bado enda Ol Kalou, mimi niko hapa. Lakini Methu amenyorosha, inaenda sawa sawa. And we shall get victory in Ol Kalou. Wakenya wanatazama kile, whatever is ongoing in the by-election. Na Wakenya wanachukua notes. We are all taking notes. And I want to ask this question to IEBC. Even as we proceed for the by-election next week, are the commissioners of IEBC clear-minded that whatever is happening is the right thing that should be happening? Wajue ya kwamba hii ambayo wanafanya ni mock exam. Na hii mock exam, the real exam is next year. Kavindanĩ kau, minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwamũkany'a Gachagua kwa kĩla ũkũweta kana ũneeni wake ta wa kũmalulutĩkya ene nthĩ mĩsinginĩ ya mbaĩ. Vala nthĩnĩ wa livoti yake ĩla waandĩka ũkũtanĩ wa Facebook waweta kana Gachagua aneenie ndeto sya kũtelemangany'a na syĩ na mũisyo kwa ũmwe na ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Murkomen ĩngĩ nĩwathingĩlĩla kana mũvĩa wa ũsesei wĩ ngũũ nũkũĩkĩĩthya kana malĩ ya mwene nthĩ nĩyasũvĩĩka. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa mwaka mweũ.